dadi leluhur sané mangkin. Titiang angganing ring prajuru adat Banjar Bantas, rahina mangkin ampura banget prasida ngaturang ayah-ayahan, duaning sakadi sampun sané gugur-guguran, mangda pastika ngajegang adat dresta budaya, sastra, lan aksara Bali sakadi uger-uger ring pemerintah. Sané anggén bantang bebaos rahina mangkin, sakadi wantah ring Dharma Pewarangan. Inggih, jagi lanturin titiang. Om Swastiastu. Kaping ajeng matur suksma ring pangénter baos. Sampun mamica galah ring padéwékan titiang prajuru Banjar Adat ring wewidangan jagat Bantas. Taler tan wanti titiang aturang pasemening manah duaning antuk pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa taler ring para leluhur sané marga riki sampun mapica galah rahina mangkin sida kacunduk Ratu Ida Dané iring titiang dalam keadaan sehat walafiat. Titiang taler matur semening manah ring makasami prajuru adat lan dinas Perusa Pradana, panglingsir titiang taler ring nyarengan rahina mangkin Perusa lan Pradana, kénten taler makasami pasemetonan lanang istri sané sida rauh ring rahina galah sané becik sakadi mangkin. Sakadi kawadar wau, ngenenang indik ring pangénter baos, titiang saking prajuru wantah upasaksi rahina mangkin, ngenenang indik tri upasaksi, manusa saksi, déwa saksi, tur buta saksi. Duaning sakadi sampun kaodar ring makasami, untengipun ring Sang Raka Alaki Rabi, Sang Dampati, sampun cutetang titiang mamargi makasami édanipun indik ring buta saksi, déwa saksi, tur manusa saksi sampun kagelar makasami, titiang ring prajuru adat wantah ngawit rahina mangkin ring pinanggal 25 utawi selaé wulan Februari warsa 2023 puniki wantah ngesahkan utawi ngesahkan pernikahan I Madé Juliadi sareng I Ketut Sumanti, mangda tur kaunggahang titiang ling ligita sané jagi enggahang titiang ring Banjar Adat Bantas. Tur ring satepeng sakadi mangkin, napi sané sampun katekén saking pemerintah utawi ring darmané negara tur darmané agama, punika sampun sang makakalih wantah madasar antuk tresna sih, cinta lan cinta, duaning tan prasida megat tresna sih. Sampun taler kacumpuang ring keluarga makasami Perusa miwah Pradana, wantah ring titiang ngesahkan sakadi sampun kaodar titiang wau. Ring rahina mangkin, cutetang titiang, jagi kaenggahang titiang ring ligita dué, nganggén ngenggahang krama Banjar Anyar. Tur ring selantang pamargi puniki, pastika wénten jagi uger-uger sané kamargiang ring bebanjaran titiang. Tunas titiang ring Madé Juliadi sareng Ketut Sumanti, mangda prasida setata nityanin ngayah-ayahan banjar iraga riki, tur apisan jagi ngenggahang tiang dados krama désa ring adat praupan. Jagi wénten sapunapi kapala palih bénjang pungkur mangda setata siaga mempelajari utawi ngikutin sakadi dresta adat iraga riki. Titiang ring bebanjaran wantah siaga jagi nuntun, taler siaga jagi ngicén pawarah-warah, unteng ring panglingsir-panglingsir titiang makasami, dumugi sami kaaptiang, unteng ring keluarga suang-suang, pastika nemu gelang tur laba karya sidaning don. Titiang taler nunas pun banget ring ketekan saking mangkin wargi kesah saking Jumah Kangin jagi enggahang tiang riki unteng ring Ketut Napi sané palali dresta sané dumun mamargi drika, pastika wénten mabinayang di désa adat titiang driki, dumugi Ketut setata majahan angga, setata majahan déwék, ngenunang titih panglingsir-panglingsir iraga driki. Titiang taler tan lali matur suksma banget. Duaning makasami panglingsir titiang sampun rasa amulagi ring rahina mangkin, tur mamargi antar Pulau Pali ngawit rahina awal kanti mangkin. Titiang taler nunas agung pangampura duaning marasa déwék kalintang nambet ring padéwékan, nénten wikanin nguningin biasa basa iraga, tur nénten uningin ring makasami unteng sastra lan agama. Ngiring sareng-sareng, ngiring ngawit mangkin iraga setata setiti untengipun ngajegang adat dan budaya Bali dresta agama utawi agama Hindu sané kamargiang. Wantah sapunika titiang ngatur ring rahina mangkin, rahina mangkin Minggu 20 Februari 2023, titiang nyatakan krama iraga mangkin Sang Dapati Sang Alapi Rabi sampun nyaluk grehasta asrama, nénten malih pamahita ring Brahmacari Acara, gati ring sastra adat raga Bali, mangkin sampun pastika jagi resmi. Tur Pulau Pali niki jagi kalanturang dumugi ring prajuru 12 titiang nglantur jagi kaunggahan dumugi prasida kaunggahan ring catatan sipil utawi perkawinan resmi mengandung Undang-Undang Perkawinan 74. Punika aturan titiang malih pisan ring makasami panglingsir titiang ngiring siaga sami kaapiang ring keluarga unteng ring keluarga purusa rahina mangkin dumugi rahayu rahajeng kayang kawekasan tur sida ngajegang adat budaya Bali iraga. Malih pisan, gagrana sinampura atur titiang, titiang pradé wénten iwang atur titiang, durung siap atur ring tata besi atur titiang, duaning sakadi titiang kari mlajah, kari pelog, ngiring sareng-sareng titenin, mangda iraga sami rahayu rahayu tur sané kaaptiang ring jagat Bali, mangda prasida iraga ngajegang. Wantah sapunika, sadurung sina titiang, wuntatan titiang, basa sané mangkin antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om, suksma. Emir, sampun becik pisan puniki, ketiga panglingsir titiang, sampun prasida. Waktu darta, anyaran indik patranindo sajeroning maju pertanda utawi maca hormat. Oke, boleh pesan tepuk tangan, teman, mangga semangat nih. Nanging